ជម្រាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអ្នកគ្រូឈ្មោះម៉ាន់សូឡាណែតជាគ្រូបង្រៀននៅវិទ្យាល័យប្រសិទ្ធវត្តក្នុងកម្មវិធីសាលារៀនចំនួនថ្មីចា៎អ្នកគ្រូមុខវិជ្ជាភាសាខ្មែរថ្នាក់ទី9ចា៎ថ្ងៃនេះយើងមេរៀនអំពីមេរៀនទី1តម្លៃនៃសោភ័ណនៅក្នុងមេរៀនទី1នេះបងប្អូននឹងត្រូវបានសិក្សាអំពីវេយ្យាករណ៍នាមជីវចលនិងនាមអជីវចល អ្វីទៅជានាមជីវចលនិងនាមអជីវចលនៅក្នុងមេរៀននេះបងប្អូនអាចស្គាល់ពីនិយមន័យនៃនាមជីវចលនិងនាមអជីវចលបានត្រឹមត្រូវចា៎ហើយមេរៀនមួយនេះស្ថិតនៅក្នុងសៀវភៅរបស់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាត្រង់ទំព័រទី2ទី3មុននឹងចាប់ផ្ដើមចូលដល់មេរៀនបងប្អូនត្រូវស្គាល់ពីវត្ថុបំណងនៃមេរៀនតើមេរៀននាមជីវចលនិងនាមអជីវចលមានវត្ថុបំណងអ្វីខ្លះចា៎ អូនអាចកំណត់បានពីនាមជីវចលនិងនាមអជីវចលនៅលើសំណួរបំផុសរបស់អ្នកគ្រូហើយប្អូនទាំងអស់គ្នាក៏អាចរកពាក្យនាមជីវចលនិងនាមអជីវចលបានត្រឹមត្រូវតាមរយៈការធ្វើការវឹកហាត់ចា៎តាមរយៈការវឹកហាត់នៅក្នុងវីដេអូនេះហើយប្អូនក៏អាចប្រើប្រាស់ពាក្យដែលនាមជីវចលនិងនាមអជីវចលនេះទៅលើការសន្ទនាជាមួយគ្នាជាប្រចាំផងដែរ សារៈសំខាន់នៃវេយ្យាករណ៍នេះគឺចង់ឲ្យប្អូនទាំងអស់គ្នាបានទទួលបាននៅចា៎ពីរបៀបប្រើប្រាស់ពាក្យនាមជីវចលនិងនាមអជីវចលក្នុងការសរសេរអត្ថបទឬការតែងរឿងនិទានខ្លីៗផ្សេងៗចា៎សូមប្អូនទាំងអស់គ្នាមើលទៅប្រភេទនាម ពីព្រោះអីមុននឹងយើងចាប់ផ្ដើមចូលមេរៀនបងប្អូនត្រូវស្គាល់ពីប្រភេទនាមឲ្យបានច្បាស់សិនថានាមរបស់យើងមាននាមអ្វីខ្លះចា៎អញ្ចឹងនាមមាននាមអីខ្លះបងប្អូនទាំងអស់គ្នាចា៎នាមសាធារឺគេហៅថាសាធារណនាមនាមអសាធារឬអសាធារណនាមនាមជីវចលនិងនាមអជីវចលចា៎នាមរូបិយ នាមអរូបិយនាមមករឬគេហៅថាករណនាមនិងនាមចុងក្រោយនាមមកាឬការកនាមចា៎អញ្ចឹងវត្ថុសំទោសបន្តមកបងប្អូនត្រូវសិក្សាទៅលើរូបភាពចា៎អ្នកគ្រូបានដកស្រង់រូបភាពនេះចេញពី Google ចា៎អញ្ចឹងនៅក្នុងរូបភាពនេះបងប្អូនឃើញរូបភាពអ្វីខ្លះយើងឃើញមានរូបភាពឆ្មា រូបភាពក្រដាស់និងខលាពណ៌អញ្ចឹងនៅក្នុងរូបភាពនេះបានបង្ហាញទាំងអស់រូបភាពមួយណាជានាមជីវចលនិងរូបភាពមួយណាជានាមអជីវចលបងប្អូនអាចដឹងបានបងប្អូនស្រមៃទៅលើតុក្កតាចាឬតុក្កតាគេហៅគំនូរជីវចលចាអញ្ចឹងគំនូរជីវចលយ៉ាងម៉េចអញ្ចឹងរូបភាពនេះអាចឆ្លុះបញ្ចាំងទៅលើនាមជីវចលនិងនាមអជីវចល សំណួរទី1ដែលអ្នកគ្រូចង់សួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាគឺនាមទាំងឡាយណាដែលបង្ហាញពីភាវៈមានជីវិតនិងមានសកម្មភាពតើជានាមអ្វីចា៎ចម្លើយមាន 4 សម្រាប់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាជ្រើសរើសចា៎ចម្លើយកនាមសាធារឬគេហៅមួយទៀតថាសាធារណនាមចា៎ចម្លើយខនាមជីវចលចម្លើយកនាមអជីវចលនិងចម្លើយខ នាមអសាធារឬអសាធារណនាមគេហៅបានពីរប៉ុន្តែអ្នកគ្រូយកតែអសាធារមកបង្ហាញប្អូនទាំងអស់គ្នាទេរៀងរាល់វីដេអូអ្នកគ្រូទុករយៈពេលប្រមាណសម្រាប់ប្អូនទាំងអស់គ្នាក្នុងការគិតជ្រើសរើសចម្លើយចា៎មាន30វិនាទីអញ្ចឹងសូមប្អូនត្រៀមចាប់ផ្ដើមជ្រើសរើសចម្លើយចា៎ប្អូនអាចជ្រើសរើសចម្លើយបានត្រឹមត្រូវ លុត្រាទៅប្អូនគិតទៅលើអត្ថន័យនៃសំណួររបស់អ្នកគ្រូនាមទាំងឡាយណាដែលបង្ហាញពីភាវៈមានជីវិតនិងមានសកម្មភាពជានាមអ្វីប្អូនដឹងទេអីគេភាវៈមានជីវិតចាប្អូនអាចយល់ថាអ្វីដែលហៅថាភាវៈមានជីវិតអញ្ចឹងចម្លើយមានដល់ទៅ 4 សម្រាប់ការជ្រើសរើសមុននឹងជ្រើសរើសចម្លើយប្អូនត្រូវគិតឲ្យបានច្បាស់លាស់ចា ឥឡូវយើងអស់វិនាទីទៅហើយ
Some tiếng tót trong lại cho mùi nạ cừu. Trong lại đã trăm trái cứ trong lại khó. Chà, niêm chi vật trò. Chà, xong bà ôn tiếng tót từ lời cạng bọ xài. Hay ra vấy ba nạ cừu chứ rơ rơ. Niêm chi vật trò. Chà, niêm chi vật trò chứ niêm dạng đôi mặt đạch. Chà, cạng bọ xài. Niêm chi vật trò cứ chứ niêm tạng lại nạ đại bằng hai bì phía vẹt miên chi vật. Nâng miên sẽ cảm ơn phép khăn ông chỉ vật rốt nơi phải chăm tháng ngày. Chẳng miên sẽ cảm ơn phép miên này thả ạch phơ cho là nạ bàn. Ạch thua ở vầy vầy xem xem tiệt bàn. Nâng miên sẽ cảm ơn phép hai miên chỉ vật rốt nơi. Hai thua cá chia phá chăm rốt ngày chả. Bọn mơ tới biết đai chỉ niềm chỉ vật cho miên bị ếch lá. Cả sẽ có. Cả sẽ có cứ nạ thua sái. Sái chồng cả. Chẳng xong quán mà nụ. Cô cổ bầy, chà, chia sát miên chỉ vật. Phụ kế có miên chó là nà. Nị sát nẹ sạc xá, chà nằm hạp chỉ lái dân hai nị sát. Và nhờ vốn nẹ miên phải nhà viên với tai phụ quát miên chó là nà thơ cả nghĩa, cả riêng sầu chà. Chà ma, rư có xe. Chà ma xe cứ chia sát, sát có miên chỉ vật hai. Kê miên chó là nà, kê ai rốt, kê ai tự rộp chùm nay. ឬក៏គេអាចអស់រទេះឲ្យផ្សេងផ្សេងទៀតបាននេះគេហៅថានាមជីវចលសូមចូលទៅដល់ការវឹកហាត់ទី1ចាសូមបងប្អូនទាំងអស់គ្នាមើលរូបភាពរូបភាពនេះអ្នកគ្រូយកដកស្រង់ចេញពីនៅពីក្នុង Google មកចាយើងឃើញរូបភាពមានដំរីមានអីទៀតបងប្អូនទាំងអស់គ្នាចាយើងឃើញមានភ្នំមានទឹកមានរុក្ខជាតិដែលដកក្នុងទឹកជាដើម តើគោលបំណងរបស់អ្នកគ្រូបង្ហាញរូបភាពបងប្អូនទាំងអស់គ្នានឹងចង់ឲ្យបងប្អូនធ្វើអ្វីអញ្ចឹងសូមតាមដានទាំងអស់គ្នាចាចោបង្កើតពាក្យនៅក្នុងរូបភាពនេះមកបំពេញក្នុងកថាខណ្ឌខាងក្រោមឲ្យបានត្រឹមត្រូវអញ្ចឹងមានន័យថាអ្នកគ្រូចង់ឲ្យបងប្អូននឹងបង្កើតពាក្យចេញពីរូបភាពហើយយកទៅបំពេញកថាខណ្ឌឲ្យបានត្រឹមត្រូវអញ្ចឹងកថាខណ្ឌរបស់អ្នកគ្រូមានអ្វីខ្លះ ចាសញ្ញាចុចចុចគឺជាកន្លែងដែលបងប្អូនត្រូវយកពាក្យមកបំពេញចាអញ្ចឹងបងប្អូនឃើញអ្នកគ្រូទុកឲ្យបងប្អូនបំពេញពាក្យជាសត្វចតុបាតដែលរស់នៅក្នុងចាទុកចន្លោះឲ្យបងប្អូនបំពេញពួកវាជាចាជាអ្វីអាស្រ័យលើការគិតរបស់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលមានកម្លាំងខ្លាំងក្លាអាចអូចាអូអ្វីបាន ចាធំធំនឹងជួយសម្រាលការងារមួយចំនួនរបស់នរណាគេចាបានទៀតផងដូចនេះយើងទាំងអស់គ្នានាំគ្នាចូលរួមអភិរិយអភិរិយអ្វីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាចាសុំកើតឲ្យបានគង់វង្សពិសេសគឺចាអ្វីសំខាន់បំផុតបងប្អូនត្រូវគិតទៅលើរូបភាពផងអ្នកគ្រូទុក បំពេញពាក្យនៅក្នុងចន្លោះនីមួយៗនៃកថាខណ្ឌចាសូមចាប់ដើមចាបងប្អូនអាចបំពេញពាក្យឬពាក្យនៅក្នុងរូបភាពយកមកបំពេញបានដោយបងប្អូនផ្សារភ្ជាប់ចាទីសិក្ដីនៃពាក្យគឺពាក្យជាប់និងពាក្យដែលយើងត្រូវបំពេញនៅក្នុងនេះពាក្យមានជាសត្វចកចតុបាតដែលរស់នៅក្នុងចាមានពាក្យពួកវាជា ដែលមានកម្លាំងខ្លាំងក្លាអាចអូចាធំធំនឹងជួយសម្រាលការងារមួយចំនួនរបស់នរណាគេចាបានទៀតផងឥឡូវអស់វិនាទីទៅហើយសូមបងប្អូនផ្ទៀងផ្ទាត់ចម្លើយជាមួយអ្នកគ្រូតើដំបូងយើងត្រូវប្រើពាក្យអ្វីក្នុងការបំពេញកថាខណ្ឌមួយនេះចាចាដំរីរូបភាពរបស់អ្នកគ្រូគឺបង្ហាញពីសត្វដំ ដំរីអញ្ចឹងយើងយកពាក្យដំរីមកបំពេញដំរីជាសត្វចតុបាតដែលរស់នៅក្នុងអីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាចាគឺក្នុងព្រៃភាគច្រើនពួកសត្វដំរីរស់នៅក្នុងព្រៃចាពួកវាជាចាជាអីចាសត្វព្រៃកាលណារស់នៅក្នុងព្រៃយើងហៅថាសត្វព្រៃដែលមានកម្លាំងខ្លាំងក្លាអាចអូអស់អ្វីបងប្អូនទាំងអស់គ្នា
Dương ạch bàn kịch tế ta dương kích bí xa máy mùn. Kê dọc đầm rây tự ô ấy. Tự ô vầy chà. Cứ ô chờ hụp thông thông. Chờ khnông prey á. Chờ thông thông là khnông prey đại kê cặp nâng kê hai thái chớ. Chờ hụp thông thông. Nâng chuối xa mra càng nghe. Mua chùm nuôn rộp bọt nà ná. Chà. Cứ rộp bọt mớ. Mùn nụ bàn tiệt phòng. Đội ní dân tàng ọc nía, nòm nía châu ruộm ạp phê rẽ. Ảp phê rẽ mê nây thà thái rẽ, rẽ xà. Chẳng dân châu ruộm thái rẽ xà vậy. Cứ sát, prey, chà. Ở bàn cùng vũng bị xét cứ sát đóm rầy. Chà bà ôn đăng hai thà bà chọc bắn đóm rầy sư tài ọc bù tờ hào. Hãy ní dân trời nòm nía châu ruộm thái rẽ xà, kà bìa sát prey, bị xét sát đóm. Đầm rầy. Chà. Cho tới đó xâm nua tí bí. Chà. Xâm nua. Niêm tiếng lại nè. Đại bằng hai bí vẹn. Phía vẹn xâm tố. Phía vẹn miên chỉ vật. Rư khmiên chỉ vật. Prom tiếng khmiên xạ căm ở phía. Chỉ niêm ở vầy. Trong lai miên buôn xâm rạp bà ôn tặng ọc nha chờ rớ. Chà. Có. Niêm xả thía. Chà. Khó. Niêm chỉ vật chó. Chà, cớ niêm ạ chỉ với chó, nâng khớ niêm ạ xà thịa. Xăm sọc vị nị tí xong rạp cả chơ rơ chầm lai. Đôi khi nì ẩm bánh mánh, bọn ạ chơ rơ chầm lai môi để tâm trái bán. Xong bọn bị cha rà nà từ lơ ạ tình này này xong nuốt đai nạ cừu bán xua. Nạ cừu xua tha, phía vẹt đài miên chỉ vật rư khmiên chỉ vật hai nâng khmiên xa cầm ở phía chỉ niêm ở vầy. Chà, bị đại bằng hà nhé. Chà, chẳng châm lại miền buồn. Bọn ạch kịch thà. Châm lại co chứ châm lại trầm trơ. Rư châm lại co chứ châm lại trầm trơ. Chân ca bọn kịch thà châm lại co chứ châm lại trầm trơ. Rư co châm lại co chứ châm lại trầm trơ. Xong bọn tặng ạc nếp tiêm toa châm lại cho mùi nạ cổ. Chà. Châm lại đại trầm trơ cứ châm lại co. Niêm ạch chí và trò. Chà. Hãy ấy bạn ạ cổ chơi rơ niêm ạ chì vật trò. Xong mơ cả bọ sài tặng ọc nía. Chà. Niêm ạ chì vật trò. Cứ chì niêm tặng lại ná. Đại bằng hai bi phía vẹn. Miên chì vật. Rư miên chì vật. Tai bùng miên sạc cầm ạp hiếp. Khăn nông chì vật ruột nơi bà chăm tặng ngài tì. Chà. Bọn bà gặp chì chẳng ngó lại. Mánh miên chì vật. Miên sạc cầm ạp hiếp. Cho nên hãy đây miên chỉ vật tay khá miên sạc cầm ạp hiệp. Bịa đài chỉ miên chỉ vật chó. Miên đôi chỉ bịa ấy khá lá. Trò sọ. Bọn kết thà. Rốt kết chít. Trò sọ chia bằng lại môi bà phết. Đại dương ai dục một bò rịp hộp bàn. Miên chỉ vật đại ọt. Chà miên chỉ vật. Văn tay. Trò sọ khá miên sạc cầm ạp hiệp tì. Nàng quá. Chà, nên quá cứ chia ốp bà con mà giang để kê tàn dục từ bà prác nông cạp chua rồi đấy nơi rồi đầy vào xa nông cạp phơ sài chậm cà. Chà, chẳng bà ôn đăng hai kà nà ốp bà có ọt miên chì vật tì. Hai có miên sạc cà mập hiệp đài. Ai miên sạc cà mập hiệp bán lưu tra tay mà nút chì nè á, á nụ vọt. Cô rốt, cạc ấy, phải chết, cạc đạc hiền. Chà, chẳng nít tàng ọt nít cứ chì niếm ạ chì vật trò. Chà. Nè cổ xong ai bọn cho thuê ca vật hát tì bì. Dạ. Ca vật hát tì bì, nè cổ có miền rụp hiếp xâm rạp bọn tặng ọc nha sạc xa đài. Rụp hiếp nè nè cổ đọc xong trên phì Google mở. Bọn khơi nông rụp hiếp, miền tế, nơi lơ tì tùl muối. Chà. Miền đám chớ, thống, rụp kì chịt tội thông chế chá nơi trong bình tế. Hai con nơi nông rụp hiếp nè, có miền đám chế phòng đài, nơi chất tế nụ. Ta khá nông côn nông nè, cực đã rụp hiệp ní, chẳng ai bôn tặng ọc nè thua vấy. Xong mơ tặng ọc nè, chà hai châu rụm ăn cho mùi nè cực. Châu bôn bằng cát bịa, châu bằng cát bịa khá nông rụp hiệp ní. Mơ bóng bênh nè khá nông cả thạc khăn kháng kram ở bàn trầm trời. Chà, chẳng cả thạc khăn, miên là vầy khá. Chà, nè cực tục chân lọc, ai bôn tặng ọc nè bóng bênh. Khá nhóm xăng. Lơ ti tuôn phụ mùi. Chà. Nơi trong vinh tẹc nhóm miền. Miền ở vấy. Cứ biết đẹp ôn trái bóng bình. Hộp lai mùi chồng nuôn đồ chìa. Đồ chìa vấy khá. Cứ xâm rạp ôn bóng bình. Chị đàm.
Nơi tì ní, miên khchol a kác bò rì sật lọ, nâng thuơ ao dương miên a rám sát sáy. Chỉ nịch chà. Rư có nâng thuơ ao miên a rám sát sáy chỉ nịch chà. Nè kru tốc xam sập vị nè tí, xóm rạp kà kết rộp bọp ôn bôn nông kà rốc bị, bị khá nông rụp hiếp dọc mọc bỏng bình. Nơi tám chân lọc ní mùi ní, ní mùi chà. Bọn ác bỏng bình bán. Asrai từ lời bọn kết từ lời tí dịch đấy. Rồi bọc cả thạc khăn đi mùi đi mùi. Tí dịch đấy cứ biết đại nơi chóp chứ mùi nâng biết để dân trái bỏng bình. Khi nhóm xong lời tí tu mùi cực bù. Xong tốt xong nơi lời tí tu cực bù mùi. Chà. Nơi chung vinh tẹc nhóm miền. Chà. Hộp lai mùi trong nguồn đôi chìa. Chà. Chị đàm. Nơi tí ní miền chào à ca bò rì sật lọ. Nâng thơ ai à râm rộ bà dương sát sai chỉ nịch. Chà. Lấy xong bà ôn tặng ạc nế. Tiên tốt châm lao cho mùi nạc cừu. Tha nạc cừu chăng đạ ở vây môn ẩm bồng kê. Chăng pra bị ở vây đã sẵn tranh bị nông rúp rụp hiệp. Chà. Tì mùi nạc cừu pra bị thập tè. Đại xa nơi nông rụp hiệp. Miên rụp hiệp tè. Chàng tè nhóm sang lơ ti tu lạc bù mùi. Chà. Dân khờ nháy nơi nông rụp hiệp. Bọn khởi rụp hiệp, tẹt nâng xăng nơi lờ tuôn của mùi. Nơi trông vinh tẹt nhóm miền, ta miền ở vầy. Bọn xa mai tờ lờ chân ở bát, ta phía tra ơn miền ở vầy. Chà, cứ rốc cả chít hộp lại. Chà, mua chồng nuôn đồ chìa vầy khlác. Chế, khăn nơ, miền, cổ, xoay, chị đàm. Chà, bọn ác chờ rơ bị xên tiết dọc một đạng. Bà sân bập ôn xa máy tơ khuyên tha, mình mẹn miên tờ bị chê khăn nol miên cổ rưu cơ xa phai tặng ọt nì. Nạ cổ tục là tập hiệp ai bà ôn bằng bình. Xong khăn bằng phót bà ôn tra dô thả rốt kẻ chết, cư chê phì vẹn miên chỉ vất bằng tay khăn miên sợ cà mập hiếp, sợ thật nơi khăn nông niêm ạ chi vệ trò. Cư ai bà ôn dô lô bì niêm ạ chi vệ trò. Nơi tí ní miên khá trò ạ ká bò rì sật lọ. Nâng thơ ai à râm rộ bạc dương sát sát chỉ nịch. Chà. Xong bà ôn tặng ạc ní, mơ mê riêng sáng, sáng khép cho mùi nạc cừu. Chà. Niêm chi vật chó, chi niêm đôi mặt đấy. Chà niêm chi vật chó, chi niêm đai bằng hai âm bí. Phía vẹn miên chỉ vật, nâng miên sạc cắm mà phịp. Cho niêm ạ chi vật chó bình. Niêm ạ chi vật chó, chi niêm đôi mặt đấy. Chá. Niêm ạ chi vật chó, chi niêm đẹp bằng hai phía vẹn khmiên chỉ vật, rư miên chỉ vật, phần tay khmiên xạ cam mập hiệp. Chá. Ní chi mê riêng sẵn khẹp, khlây mũi, đạp bầy ạp ôn tận ạc nía, kịch tờ lớ, niêm chi vật chó, nâng niêm ạ chi vật chó. Môn nâng bánh chạp mê riêng, nẹ cừu miên kịch cạp tía, xâm rạp ạp ôn tận ạc nía. Chá. Xong bà ôn mơ kịch cạp tế, cho bà ôn rộng biện đai chi niêm chi vật chó, nâng niêm ạ chi vật chó, khăn nông mùi mốc ạc bàn đắp biện chà. Khăn nông mùi mốc mì nây tha niêm chi vật chó đắp, niêm ạ chi vật chó đắp biện. Chẳng tặng ốc miên màn biện, chà mập phẩy biện chà. Nè cử xong thay anh em nọc con đào bà ôn tặng ốc nia, đài châu ruông. Tạm đàn nâng sắc xa cho mùi nạc cừu. Nạc cừu xong khăn tay ạ phải tố, rồi cầm hộ cho con tặng lại đòi ạ chết tà nạc nông bà ca nà mùi. Nạc cừu xong khâm thà bà ôn tặng ạc nế, nâng chúc cho mùi nạc cừu nơi lơ video bần tờ. Xong ạc cừu.